ati nan luruih. Yalah. Yalah, lah panjang pulo rindu bagerai. Ditingga kok baliang-baliang, agiah kandak ciek surang, agiah kandak dari Daujang Uban, lagunyo Palayaran. Pas lo Mak Surun tibo. Lagu kasanangan Mak Surun, Palayaran. Mak Surun Palayaran. Ya, selamat datang kepada para tamu undangan yang hadir malam ini. Kok ketek indak disabuik namo, kadang indak dipuji gala. Salam-salam sapagurauan dari kami. Ya, dipersilakan untuk minum kopi yang atas sajian di meja masing-masing. Di mana, Bang, Rago Sarai, dak? Nih, Mak Bagadas tanya di Kako, cek lah di mana, Mur? Di Gok Sarai, Mak, marilah. Di Gok Sarai. Sabalah kida awak dari Solok. Palayaran. Astagfirullah. Tahu. Kemana pengenal sih?